Razbiđaj, jebot. Idiote jedan. Ne, da ga je nabio jebot. Samo kod Malena. Glavom mi udario. Udario glavom u zid. Daj rolnu Lazareviću. Bravo. Ide šut. Mato! Na čuka smo gi jedan. Dobio u driblingu, malo pre. Lepo su rekli ovi da, kako ste vi rekli od samog starta da bi bio. Priđimo. Bravo, Marko. Au, grubo igraju. Tako je, tako. Bravo, sine. Bravo, Marko. Ne, taj tvoj, nije Marko. Bravo, Aleks. Priđimo, pomogimo da zavljeti. Ne u tu stranu. Mateja. Sine, ajde, samo jako. Daj ga se. Bravo. Gazi. Polako, Johnny. Otvori se, Mateja. Tako je, bravo za loptu. Bravo, Didi. Johnny, priđi malo do centra, tu nemoj. Šta nego je faul. Dobro je, Johnny. Tebi je ono da ti ste igrali Šut! Ništa. Aman više. Ajme, šta radiš? Da radite. Ovo nije ništa što smo nama. Znaš, još jednom završiš. Probaj ga. Nama je bilo gore. Ne da u Bog. Uložiš sve u njega. Ja su još bili ovako fizički jači još na jednu godinu. Bravo! Uš jebem. Tako je, evo je prilaz! Izađi, Živanoviću!
Polako, Johnny. Digni. To, Lutko. Vrati mi. Tako je. Uf. Aha. Igra golman, igra golman. Odvoj, odvoj. Ajde, Simo. Polako. Polako. Bravo, Simo. Odvoj, tako, lagano. O, Johnny! Istu mu vrati, tako. Lagano. Samo bez frke, polako. Sad moraš na loptu, na loptu. Bravo! Gotovo, napolje, hvala Bogu. Nema, igraš fudbal i tebi, samo jak. Jači, tebi, samo jak. Tako, Niđo. Krle, samo čvrsto krle. I bez faula. Ne pada. Tako je, bravo. Pazi ovdje, Krco. Evo ti ga iza. Odvoj to. Bravo, Crno. Ostaće bez igrača. Igraj. Još. Tvoj. Uzmi loptu tebi. Idi. Odvoj se, Stefane, odvoj se, Stefane, odvoj se. Priđi, priđi, Krle. Priđi golmanu. Bravo, Mare! Ne pada. Ajde. Bravo, Cero! Drži ga tamo. Zid. Krle ispred igrača. Ispred igrača. Tako. Ne daj mu, čuvaj ga. Samo ispred njega. Vodi. Uf. Dobre, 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 dobre. Samo pazi. Polako. Leđa, leđa. Sudija, lopta u igri bila. Lopta u igri bila. U igri. Tako je, tako je. Bravo, Mare, trči Krle! Ujebem te. Bravo, Nikola! Trči! Bravo, Krle! Krcko, dobra fora. Bravo,
Priđi, Stefan, priđi. Trči! Bolu. Izbijaš. Brzo. Idi, Mare! Svaka slobu, bravo. Ideš u smiri. Igraj s njim, ne moraš kroz noge. Tvoj! Ne daj mu! Tvoja stati. Tako je, Sibine! Priđi krle. Spuštaš, evo krle, bravo. Vuci, Marića! Samo bez gubljenja, bez Idi! tvoja stati, bliže. Tvoja stati. Ne okreći se tako! Idi bre! Idi! Pljus. Polako! Smiri. Priđite. On je željen da da gol, sirotan igra odbranu stalno. Sad šut. Bravo! Tako je! Bravo, Lito. Evo napokon. Odatle šut može. Igraj. Priđi, dakle, vuci, probaj šut, Bravo! Odlično. Pazi leđa! Hvala tvoja. Bravo. Sve je dobro. Ajmo se. Bravo. Igrajte tu vas dvojica. Otvorimo se. Upucaj. Bravo. Idi! Tako, vrati ga Stefan. Idi! Može, bravo. Tako je! Tako je dodao. Evo ti ga Stef. Otvori se Stef ka sredini. Stefane, ka sredini. Dobro. Bravo, Marića! Bravo! Igre, nema faula. Igre, Stef. Samo bez zakretanja. Zagradi ga prema golu. Bravo, Stefi, bravo. Bravo! Kako je 2-0? Da. Dobro. Oni ženi, kaže, no jebati za jednu trofejnu da igramo treću, mrš mi kućku maternu. To si Ti kalkuliš i kasnije kod kuće. Još jedan. Jedan idem. Polako. Bravo. Nema tu izgubljeno. Bravo. Evo ti ga mati. Dobro je Teo. Bravo, Sibine! Priđi, Žoni. Samo deco, ej. Ajde, Zarić, mora priđe. Mora budeš bliže loptu. Evo ga, evo! Evo Lazarić, povrat. Ajmo povrat. Dok se namesti. Bravo, Mato. Sve je dobro. Tvoj, Lazarić, Tvoja, Johnny! Pokrivaj ovdje, Mato! Bravo! Bravo, Sibine! Sredina! Ovako je na brzinu, čovječ. Uk je bliže, Lazarić, nema stanja. Da! Woo! Dobro si ga iščito jutros, vidim. Svešteni čuvenče. Na Novom Beogradu ga. Novom Beogradu deše? Novom Beogradu. Vidite, si peo jutros, znaš. Jesam, rekao dobro ga.
Kaže, bilo je to za zdravlje, sreće i mufte. Ajde, čim se ovako ove druge tamo dođe. Ajde, ajde, Važi. Ovo je dobijena. važi. Važi. Bravo, bravo. Bravo! Idi, idi, idi! Druga! Odlično, Lazarević, odlično, Lazarević! Bravo! Idi! Tako je! Ajde, Mato! Sam! Daj mu go! Daj mu go! Daj ga, Mato! Koliko? On nije sebičan. On bi da doda, pa da doda naviku, baš je naviku. Vidi ga ovog, pusti. Ajde, Mateja, bravo, sine. Priđi, Lazarević, daleko stojiš, priđi, beži ti igra. Sad ispatiš tog zadnjeg, sad njega, tako. Opa! Tako je. Zadnji si! Zadnji si! Bravo, dobro, dobro. Bravo! Bravo. Bravo! A, o. Priđe Lazarević, priđe Lazarević. Pa dajte, ljudi. Čupaju, mušu. Bravo! Tako je! Tako je! Šut, Mato! Pali! Da! Bravo! A napolje! Ajmo srce na teren, momci. Priđi Stef, tako. Odbija se. Druga strana, Druga! povratna. Ih jako. Po zemlji mu daj. Evo ga golu. Polako. Tak, bravo, bravo. Bravo! Jesu! Odlično. Glava Stefanić. Glava! Stefanić. Polako. Tako je. Odlično, ajmo obojice naprijed. Prati Stefi, prati Stefi. Evo ga. Ključ. Bravo, Mare. Dobro, dobro. Secite tu. Glava Stefanić. Tako je. Samo da ne... O, bravo, Cero, bravo, Cero. Stefi, samo nema lopta pada. Tako je. A, kome? Dobro. Mora se igraju malo. Prođite. Wow. Wow, gde je kuglica? Polako. Tako je. Tako je. Tako je. Bravo, Cari. Da! Bravo! Bravo, majstori! Kakva kruna, Baja! Bravo, Dušanovac! Nema potrebe. Ne, ali mislim, krenuo je ovo na početku
Vidiš kako oni, Znaš šta, upiše ih na faulove malo. Kaže, kaže, znao trenera koji sam bio. I samo bio. I stvarno tako. Iđe i samo se odigra sicela. Evo, tu ste, da, evo. Radujte se! Tako da se ne radujemo ovako. Ovo je bilo Čikamare, vi ste službeno ovdje. Loporde. ja nisam čuo samo udarac. Satrćemo je izotra. Pa jebi, kad Maja onu njenu vežbanku ostavila u... Ovo je mini vežbanka, Gde smo bili? U Despotovcu. U Despotovac ostavila vežbanku. Bravo, majstori. Bravo, dečaci! Svaka čast. Bravo, dečaci! Tako je.